Assalawma áleykum. Mına Taqıyatas-Nókis jolın baylanıstırıwshı joldı islep atırǵan Qaraqalpaq avtojol mekemesine úlken raxmetler aytıp qalamız. Sebebi men Taqıyatas turǵınıman. Taqıyatastan Nókiske kúnde kelemen, sebebi jumısım boyınsha Nókiske kúnde qatnawım sebepli Taqıyatas-Nókis baylanıstırıp turǵan jolı óte qıyın jaǵdayda edi. Házirgi kúnde bunda jumıs islenip, jollar tegislenip, shofyorlardıń qıyınshılıqların jeńilletip, endi házirgi kúnde jolımız tep-tegis bolıp, jumıslar alıp barılıp, endi jaqın kúnlerde endi azǵantay jeri qalǵan eken. Soǵan áwmetler tileymiz, raxmet aytamız húkimet basshılarǵa, Qaraqalpaq avtojol mekemesine úlken raxmetler aytıp qalamız.